Вай мичахь, муьлхачу университетехь доьшу вай мел кегий нах? ХӀун профессеш ю, хӀун специальносташ ю? ТӀаккха хӀинца вай вести еш, ваьш йолчу агӀорахь вести еш учёт ю, шарахь, хӀинца хӀокху вайгахь долчу терхьаца, хӀора шарахь 10-15 эзар бер ду вай дуьнен тӀе долуш кхузахь. ХӀора шарахь. ТӀаккха вай хӀора шарахь и хьалхара дакъа дуй, дешна а болий, гимнази елахь, колледж елахь, чу а йоьлий, юха вай и университеташка лакхарчу дешаршка дӀадоьлхуш кегий нах бу. Вай кхузахь хьалакхуьуш йолу потенциал, оцу АллахӀ Дала бӀаьрг ма хуьлуьйтийла, и цхьа термер хӀума дац вай. Боккъал бакъдолуш дац вай. ЧӀогӀа ресурс ю кхузахь тахана. ЧӀогӀа ресурс ю кхузахь. Вай тахана хӀара цхьана пачхьалкх низаме а даьккхина, цхьана пачхьалкх хьоле а даьккхина, кхане юй оцу нахана шайн къахьега, шаьш тахана хӀокху меттехь гулбеш йолу и шайн потенциал реализовать ян, и вай мохк паргӀат болу некъ вай ца лохий тахана, валлахӀи, Далла гергахь жоьпалла ма ду вайн хӀара. Вайна тӀехь хьакъ ду иза. ХӀунда аьлча хӀинца оцу ИбрахӀимас аьлларг коьртачу декъехь уггар чӀогӀа суна кхеттиг сан, хӀинца цо дуьйцуш дерг доккха хӀума ма дай, хӀинца хӀокху ветта лаьтташ болчу кегийчу нахана, вайна, вай дайшна-наношна мел хала делахь а, мел чӀогӀа делахь а, мел шаьш Ӏазап лайнехь а, нохчалла, бусалбалла хьакхачийна-кх вайга тахана, кхачийний? Тахана вай и дӀа ца кхачийтахь, хӀинца вай дӀадаьлла, Дала мукъ лахь, аса дӀакхачийна аьлла. ХӀинца вай дӀакхачийна аьлла. Ну, оцу вайна тӀехь тӀебехка. Вай и дӀакхачийначара дӀакхачор дуй те вукхара? И бу вай лазам, дац? А иштта дӀадодахь кхачор дац. КхозлагӀа поколение ю, кхозлагӀа поколение вай уже дӀахаьдда. Оцунна хьакъехь, а хӀинца вай 20 шо хьалха, и цхьа хӀума сайн тӀе Ӏоттаделча, со цунах вийлина. Ну, забар хийтара суна. 20 шо хьалха ду иза кхузахь со. Дийций ас и, хӀунда аьлча вай масалана дика ду аьлла. Дийца, дийца. Чермоев Тапа вуй, цуьнан йоӀ, кӀант, кӀант. ЙоӀал хуьлу иза? Ну, копи, ну, копи аьлча, англичанин ву-кх иза, дац. Цхьанна тайпана, цхьа хьаса, я нохчий, я бусалба, ничего у него нету. ТӀаккха цига Лондонехь вовшах а кхетта, къамелаш дина, къамелаш дина, цо цхьацца хаттарш деш, цо ша мила ву дийцча, ас цунна шен истори йийца, орца а вийца. Цунна ца хууш йолу. Цунна хаа ма ца хаьа, ша и вуйла хаьа цунна, а там дальше он уже ничего не знает. Шен даже и деда Францехь цхьанхьа дӀавоьллина вуйла хаьа цунна, ненан да вара цунна иза. Цхьанхьа Францехь дӀавоьллина вуйла хаьа цунна, но и мичахь ву ца хаьа цунна, и каш тӀе. Но цунна цхьа хӀума хууш хилла. Ну, цӀий дуй цуьнан, дисина хилла иза ладогӀалаш. Цуьнан жилаш чохь вайнех цӀий хьийзаш хилла, и цо суна гайта. Муха гайта? Ас цуьнга и дӀадийцира. Чермоев вийца, цуьнан да вийца, цуьнан иза вийца, ас вукхун да, иза иштта, орца вийца, иштта предатель вара, иштта гӀазкхаш хьаваьлла, иштта къемат де дайтина ву, нохчашна тӀехь таӀзар латтийна ву, амма цуьнан кӀант юхкъано цхьа хан яьллачу хенахь, и уже нохчийн агӀо лаьцна, иштта цуьнан и ма-дарра ца дуьйцу, жимма тодина, цуьнан и дог-ойла ца йохуьйтуш, иштта дийца ас, юха цунна цхьа истори йийца ас, Тапас аьлларг дац, цо хӀун аьлла, и как раз и Горской республики вай цӀахь чӀогӀа къемат де хӀоьттина хилла ма вай цхьана агӀор Узун-Хьаьжи, важа, Ӏели Матаеви, Асланбек Шарипови, ну, декъаделла хилла, массо а хӀокхара цхьана агӀор узуш, вукхара вукху агӀор узуш. Бичарахь вахари. ХӀокхузахь Тапас къамел деш майданахь цхьа хӀума аьлла-кх цо, оцу гулбелла болчу, майдане гулбелла болчу нохчашка. ХӀей, большевикаш араяьккхина лозунг хилла, бехаш берш хир бац, къенаш хир бац аьлла. Къенах хир бац, бехаш берш, къенах хир, разница йолуш хир бац, бехаш. Йо, хӀокху Тапас объяснить дина царна. ХӀей, иза иштта дац шуна цара дуьйцуш дерг, большевикаш аьлларг. Иштта шу, со санна, дуьненан рицкъах вуза гӀерташ бац шуна, буза гӀерташ бац шуна, со шу санна, сох миска ван гӀерташ бу шуна иша. ТӀаккха вукхара, хӀинца кхийтира хьуна ахь дуьйцург. Ахьа сагатдеш берг хьайн суьйра корта бу. А хӀокхо аьлла, шен суьйра кортана шен са ца гатло шуна, шен суьйра корта ша вуьтча дӀа а дан, иштта сложить дина, кисана а бина, дӀабахьа йиш йолуш ву шен аьлла. Вукхунна и дӀа а йоьхкина, шен ахча а эцна Франци дӀа ма вани важа. Короче, истори йийца ас цунна, и цуьнан наследство, и цуьнан мохк, иза оцу хьо аьлла ас. Цхьа шо дела, Идрис. Цхьа шо даьллачу хенахь, хӀоккхул доккха кехат деа ас соьга хьан. Почтехула вайна кехат деана хьан. Официальный кехат ду. Вице-премьеру правительства Чеченской Республики, хетахь со, ну, вице-премьер ву-кх со, vice-prime-министр. И яздина цо, шен кехат тӀехь цо билгалдаьккхина. Иштта ша хьенех, минех ву, вайшинна къамелаш хиллера. ТӀаккха ша хӀинца сан тахана долуш долчу хьолехь, шуна хьоьга дӀахоуьйту ша, тӀаккха вай цӀахь болчу нохчашка дӀахоуьйту ша, ша и шен ден, ненан ден дисина долу рицкъ а, массо а хӀума а, ша иза нохчийн къоманна дита реза ву, амма шена оцу наха, шена дезарг ша шуна яздийр ду. Шен кхуза Лондонехь цхьаъ тоьллачарах цӀа а деза шена, цхьа цӀа а эца шена, тӀаккха шен бераша, шен бераш деш довло-ца, короче, обучение обеспечить де царна, дешар иза обеспечить де царна, юха цхьа на первых порах уьш цхьа когаш а иттар, дӀабаххалц пособие а хилийта царна. И бухахь яздина ду хӀокхо: Чермоев четвёртый. Аз бах белла, хӀинца цара вайнех вуй те, нохчи вуй те, сомненеш хилла, и после этого я уже точно знаю, цхьа цӀий вайнах, цхьа цӀий долуш стаг ву хьуна аьлла, да. Амма ас дашо ду, хьан ненан деда шолгӀа ваьлла, хьан ца яц? ЦӀий нийса хилла, точно. ЦӀий ду. И ас и хӀун бахьана, вайна хин кечдер дерг ду бахьана. ХӀинца иштта гӀуллакх дӀадодахь. Лабазанова, иштта четвёртый Лабазановы могут быть оказаться, Закаевы могут быть оказаться такими, четвёртый быть. Вай цундела вай чӀогӀа сема хила дезаш, вайн тӀехь чӀогӀа доккха жоьпалла долуш хьал ду хӀара. Оцу хьокъехь вай кегийрхошца бан безаш болу болх, и вай еш йолу учёт, и мичахь мила ву хаьара, иза хӀара ресурс, вай хӀокху тӀаьхьа йисина йолчу заман чохь вай цхьана хӀокхунах кхетам а луш, коьрта мукъа стаг вуй, коьрта мукъа воцчу стаге вай дийца хӀумма а дац. Дац и? Вай цаьрца гамо а яц, мостагӀалла а дац. Коьрта мукъа волу стаг хӀокху балхана тӀе а вирзина, вай цӀа доьрзу агӀо юй. Вай цӀа доьрзу агӀо. Вай ца боху шуна кхузара, вай орамаш хеда а дина, вай дӀаэха деза а ца боху. Вай дерриш дӀагӀур ду а ца боху, вай гӀур а дац, вай даха а ца деза дӀа. Вай хӀинццалц а оцу вешан махках тийсалуш дуй, ур-атталла луларчу республикашкахь цхьанна метте, цхьанна меттиг яц вай. Вай хӀун хилла? ВорхӀ ваша велахь, пхи ваша велахь, оцу метте хьаяьлла йолчу оцу кийса хӀокхуза бен латуш, хӀокхуза даже ойла йисте ваьлла, хӀинц-хӀинцций бен вай ойла йистехь дакъош а эцаш, охьаховш буьйлабелла бац нохчий. ХӀунда аьлча иштта цхьа гӀошах тисделла ду-кх вай. ГӀошах тисделла ду-кх вай. Ца лела ца аса, даже вай хьалха дуьйна дӀа бахман аса вай, дуьне вай ду бохуш лелачу хенахь, цхьанна меттехь вай нехан хӀуманна тӀегӀиртина дац, шордала гӀиртина дац. ХӀокху хӀумано вайна дуьне хьадиллина. ХӀара дуьне ма-дду вай нах баьржина. А тахана хӀокху арахь долчу хӀуманна царний оцу вайн махках а цхьа ялсамани йий, Дала дуьнен тӀехь дан мегаш долчу агӀорахь и мохк денбан, дӀахӀотта вайн йиш бу, и вай мехка вай дай хиллачул тӀаьхьа кхузахь болу нах бовр бац. ХӀунда аьлча Ӏедал цӀарций бен хӀокху Сайд-Мухьаммада дуьйцуш долу дукхах долчу хӀуманех лелалуш дац иза. Пачхьалкх ца хилча, далуш хӀума дац. ХӀинца массо а пачхьалкхехь Китай городок йоцуш практически цхьа пачхьалкх яц, цхьана а гӀалахь цхьа меттиг яц, яц. Уьш оцу Китайчу лелаш ма дац. Церан Ӏедал программа ю иза. ХӀинца и вай туркойга олу, туркоша дан делла, вай ца делла. ХӀунда туркой пачхьалкх? Ас шуна вала дилла шуна. Оцу туркой пачхьалкх Ӏедалиг гӀо лан бен, оцу диаспораш шаьш меттиг йохуш, меттигаш. Цара еш ма, да, цара цхьа фоннан лело хир ю цара, но доккхо долчу декъехь. А кхузахь вай хӀинца вайн хӀокху бехаш болчу, вай цӀахь и мохк хилча, школа хьаелла, бераш кхузара хӀора шарахь цӀа дига, кхузахь массо а меттехь вай нах бехаш болчуьнгахь, посольствашкахь. ХӀинца оьрсийн муха берриге дуьнен тӀехь бу уьш, церан посольство йолчохь гӀазкхийн школа ю церан. Церан доьшуш долу бераш дерриш а оцу школехь доьшуш ду, цара шайн мотт Ӏамабо, шайн законаш Ӏамадо. Пачхьалкх хилчий бен далуш хӀуманаш дац уьш. Вай и пачхьалкх ца кхоллахь, яйна тӀаьхье ю вай, дӀадаьлла къам ма ду. ХӀара тахана вопрос, вайн муха пачхьалкх еза, и вай цкъа хьалха и пачхьалкх хилчий бен, цунах я бусалба пачхьалкх хилур яц вай, я шарӀаца а нислур дац. Хьалхара гӀулч вай яккха езаш ерг пачхьалкх ю. А вай тахана и пачхьалкх йолуш ю. ХӀокху дуьнено къобал а йина, 30 шарахь вай лар а йина, вай хӀокху дуьнен тӀехь цхьаммо ца беллачу наха тайпана мах дӀа а белла лаьтташ пачхьалкх ю, и тахана вай яц бохург, иза къоман мостагӀа ву иза. Цо и кхетам болуш дийцахь, мостагӀа ву и, цо и кхетам боцуш дийцахь, тиларчу вахана стаг ву иза, дац. МостагӀа велахь, вай цунна тӀаьхьахӀитта йиш яц, Тиларчу вахана велахь, цунна тӀаьхьа даза йиш яц. Цундела вай и хӀума ду-кх вай коьртехь дерг, турпал. А вай, хӀинца вай Ӏедал цӀарах, вай пачхьалкх структурашкахь дай, вай и департамент йолуш ю, оцунна вай и терхьа а латтош ду, вай хуьлучу агӀорхьа, да, вайга тахана уьш хьа а уьйш, тӀе а уьйш вай цаьрца, я вайца вайна тӀе а оьхуш, хӀинца и Бельги цхьа масал дала ду аса. Цхьа кегий нах бу, чӀогӀа хаза тоба а ю, чӀогӀа хаза доьшуш, даккхий Ӏилма долуш нах, специально со Бельги веана аьлла, вовшах а кхетта, баьхкинарш, баьхкина охьа а хевшина, къамелаш а дина оха, сарташ даьхна цара соьца. Ну, хӀинца важа кхин а соьца. ТӀаккха иштта цхьа накрытый столаш йолуш, хӀума яа вовшах кхетта сайга. ДагадогӀу? ХӀума яа вовшах кхетта, со оцу могӀара нисвелла-кх дац. Юха уьш раз цхьаннен да хьаведа, вукхун нана хьаеда, а уьш шинга бераш соьца сурт даккха а со. ХӀинца оцу хӀума юуш Ӏаш, оцу рядехь церан соьца сурт хиларна, шаьш балийна цара уьш. Уьш дехьа чу а даьхна, хӀинца кхара ма яхара камера, телефон, массо а дӀахьаькхна, шайгахь йолчун царна сурт даьккхина ца. То есть иштта лардо-кх цара бераш тахана, и ала боху аса. ХӀокху гӀуллакх ца дезаш бац уьш. Я пачхьалкх ца езаш бац уьш. ХӀара цхьа мур бу вайн тӀехӀоьттина, хӀара вай лан безаш бу. Тахана вай лан безаш бу хӀара мур, хӀунда аьлча хӀара хӀокху тӀехь къахьегна, хӀокху тӀехь синош, безразмерный боьхалла ю вайн дуьхьал яьккхина. Вайн дуьхьал яьккхина, цхьа термин хӀума дац иза. Ну, амма Дала мукъалахь вай таханлерчу дийне Дала хьадалийна хӀокху хьолехь. ТӀаккха хӀара вай йолуш йолу ресурс хӀара Дала диканна езар ю аьлла, тешна а ду-кх вай, Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Но вай къахьега деза цу тӀехь, ИбрахӀимас ма бахара, къахьегар ду-кх вайн тӀехь.